Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала, ашколқәранӡатәи азыҟаҵара аҩаӡара ашьҭыхразы Аԥсны аметодистцәеи ааӡаҩцәеи ахәыҷбаҳчақәа реиҳабацәеи алархәны аԥышәеизырҳаратә семинарқәа мҩаԥыргоит. Урыстәыла зметодика еицырдыруа аҵаратә система аларҵәара змоу Рыбаков фонд ахәыҷтәы программа аспециалистцәа ҩымш ирҭагӡаны апрезентациа мҩаԥыргоит. Ҳаамҭа иақәшәо апрограмма адунеи аҟны имҩаԥырго шықәсы рацәалатәи аҭҵаарақәа шьаҭас иамоуп. Ахәыҷы данызҳалак аҳәынҭқарра специалист хаданы даҵагылартә, иԥсҭазаараҿы ақәҿиарахь дназго азнеишьақәеи ахшыҩзышьҭрақәеи изцәырызго ашколқәранӡатәи аамҭазы иоуа адыррақәа роуп ҳәа ахшыҩзышьҭра хаданы ишьҭнахуеит. Ашколқәранӡатәи аҟәша ари уасхырны иазышьҭуп иара зеиԥшла иара аҵаратә система. Убри азыҳәан, убри шышьақәҳаргыло еиԥш, шаҟа иманшәалахо, шаҟа ақәҿиарақәа ҳнаҭо, убри наҟ-наҟ егьырҭ аҵаратә система аҟәшақәагьы убас қәҿиарала ишьақәгылоит. Убри азы даараӡа ҳацклаԥшуеит, убри ҳадгылоит, абри ахәыҷбаҳчатә аамҭа иалагӡаны иҟоу, ашколқәранӡатәи аамҭа иҟоу ахәыҷқәа рырҿиара, реизырҳара, ақәҿиарақәа змоу апрограммақәа еиҭаҳҵаауан убри азыҳәан, убарҭ абас еиԥш иҟоу Рыбаков фонд ҳәа захьӡу, еицырдыруа Рыбаков фонд ирымоуп абас еиԥш аҵарадырра аганахьала апрограммақәа. Даараӡа ирацәоуп ҳа ҳҿы имҩаԥысуаз атренингқәагьы, асеминарқәагьы, 30 шықәса иалагӡаны, аха шәа ижәбоит иара, нас, алҵшәа амаӡам ҳәагьы узҳәаӡом, ҳәарада иамоуп. Нас, аха зегь дароуп, ҳара ишаҳҭаху еиԥш, иахьынӡахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа инагаӡам. Рыбаков фонд рпрограммақәа рҟны адыррақәа рыҭарадагьы, нас анаҩстәи ршьаҿақәа, абарҭ ааӡаҩцәа, рҵаҩцәа ршьаҿақәа убарҭ ахылаԥшра азыруеит, убарҭ ахылаԥшра аимадара рымоуп аҵыхәанӡа, шықәсык аҩныҵҟа насоуп аҵыхәтәаны инарырҭо дара абри ахьӡ иаҳҳәап, ааӡаҩ експерт иаҳҳәап. Ааӡаҩ експерт аҟынӡа ари даараӡа иҳараку хьӡуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аспециалистцәа хыԥхьаӡара рацәала абас иазыҟаҵаны, иара ҳара ашколқәранӡатәи аҟәша, аҵарадырра система аҟәша, убри шьаҭанкыла иҳаԥсахуеит. Аҭҵаарақәа рыла еилкаахеит хышықәса инаркны фбанӡа зхыҵуа ахәыҷы адунеи адкылашьеи ахәыцшьеи аниҵо, ихаҭара аншәуа аамҭоуп ҳәа. Ари аамҭазы иааӡаҩцәа иаԥырҵо, иааикәыршо аҭагылазаашьа зеиԥшрахо ала иԥсҭазаара шьақәгылоит, убри аҟынтә урҭ рзыҟаҵара акырӡа иҳаракызароуп. Аиԥылара аиҿкааҩцәа ас еиԥш хәарҭара злоу аметодика Аԥсны аларҵәара иҿыцу азнеишьақәа рыԥшаара хықәкы хадас ишьҭырхуеит. Среда — это второй учитель для малыша. Это возможность обучения, развития в игровой форме, поскольку для ребёнка игра — это любимая среда для его развития, самая комфортная среда для его развития. И это запуск внутреннего процесса у ребёнка саморегуляции, то есть контроля за своими действиями, ответственности за результат, умения сотрудничать, дружить, взаимодействовать в команде и в целом развиваться. В самой России непосредственно программа вызвала огромный интерес у специалистов дошкольного образования, у экспертов, у педагогов, у практиков. И за довольно короткий период времени программа реализуется от Калининграда до Дальнего Востока. На сегодняшний день это порядка 32 регионов, где программа реализуется в детских садах, в дошкольных образовательных организациях. Программа и результат реализации программы восприняты родительским сообществом очень активно, и даже есть у нас интересный опыт вхождения программы в семью. У вас замечательная аудитория, очень, очень активная, интересующаяся, внимательно относящаяся, рефлексирующая и готовая к развитию. Нас это очень мотивирует, и мы чувствуем, что будет интерес и поддержка, и мы уже сейчас видим даже, что есть потребность к большому сотрудничеству, длительному сотрудничеству. Наша задача за эти два дня, во-первых, обсудить о особенностях дошкольного образования России и Абхазии, найти общие точки роста, найти дефициты, обсудить возможности саморазвития, обсудить возможности сотрудничества и в рамках презентации докладов в интерактиве презентовать суть, концепцию и философию программы про детей, передать все ценности. Аҵара-ааӡара аус знапы алаку ибзиаӡаны ирбарҭоуп изызҳауа аҿар рҭахрақәа рыҽшырыԥсахуа, убри аҟынтә ааӡаҩцәа разыҟаҵарагьы аҽеиҭакрақәа алагалатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит. Иаҳдыруа азнеишьа, аҵарадырра азнеишьа ахәыҷбаҳчақәа рҿы аҽаԥсахрақәа аҭахуп ҳәа агәаанагара саргьы иснаҭеит иахьатәи асеминар саназыӡырҩуа. Избанзар, ҳара ҳусушьа апрограммала иқәгылоу азҵаатәы убри наҳагӡоит. Ара ахәыҷы ҳизхәыцроуп, ахәыҷы иҭахрақәа ирышьашәаланы аусура аиҿкаароуп абра. Абра ҳааӡаҩцәа русушьа хәыҷык иҽаԥсахроуп абри апрограмма ҳашьашәаланы ҳцаратәы. Ахәыҷы иқәратә ҷыдарақәеи иара иҭахрақәеи ирықәшәо аус мҩаԥгалатәуп. Абри сеилнаркааит абри апрограмма. Еиуеиԥшым аметодқәа иаҳдырбо ахархәара азаҳур ҟалоит ҳара Аԥсынгьы, иара иаҳцәыуадаҩхаӡом, избанзар ахәыҷы иҭагылазаашьа агәыԥ аҿы хәыҷык аԥсахра, иара ихы-игәаԥхо, ииҭаху ахәмарра мҩаԥигаратәы аҭагылазаашьа изыԥҵароуп. Ари иҳамоу ҳхы иархәаны, хәыҷык убри аҭагылазаашьа аԥсахрақәа азаҳуроуп. Ааӡаҩ лхаҭа лыԥсахра, лусура азнеишьа аԥсахра, абра аусура аҭахуп. Ирыларҵәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ахәыҷы иҭахрақәа иара ишьашәала иҟаҵатәуп ауск имҩаԥаҳго. Хышықәса, хәышықәсанӡа адырра иҭатәуп, ахәыҷы игәникалоит. Настәи, анаҩстәи аус усҟак агәынкылара имаӡам, иара ԥсабарала ахәыҷы убас дыҟоуп. Настәи анаҩс ҳара иаҳа ҳацклаԥшуеит, избанзар ашкол аҿы аҵара иҳарҵароуп ҳәа иаҳа ҳацклаԥшуеит, иаҳҳәап, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла, ну, аизҳара иаҳҭар ҳҭахуп, аха аизҳара иҭатәуп дахьынӡахәыҷу, ахәыҷбаҳчаҿы дахьынӡаҟоу. Ашкол қәранӡатәи азыҟаҵара иазку асеминарқәа рылҵшәақәа рыла зҽалызкааз алахәылацәа аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аметодика ҿыц апрограмма знылаз ашәҟәи ҳамҭас ирыҭан. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.